Helo pawb, a diolch am eich diddordeb mewn dod yn gyrchfan dysgu ar gyfer Prifysgol y Plant. Mae hwn yn mynd i fod yn diwtorial cyflym ar sut i lenwi'r ffurflen gofrestru cyrchfan dysgu ar ein gwefan. Felly, dylai fod gennych dolen uniongyrchol i'r ffurflen gofrestru, fodd bynnag os nad oes gennych chi, y cwbl sydd angen yw i chi fynd i wefan Prifysgol Plant, clicio ar Cymryd Rhan, a darparwyr dysgu. Unwaith y byddwch wedi clicio ar hynny, byddwch yn gallu cychwyn ar lenwi'r ffurflen. Rydw i'n mynd i clicio nesaf, a'r peth cyntaf y byddwch chi'n ei weld yw'r rhestr o gwestiynau ie neu na. Felly at ddiben y fideo hwn, rydw i'n mynd i clicio ie iddyn nhw i gyd. Ond gwnewch yn siŵr pan fyddwch chi'n llenwi'r ffurflen, eich bod chi'n edrych yn dda ar y cwestiynau ac yn ei darllen yn drylwyr cyn dewis eich ateb. Felly byddwn yn clicio nesaf eto ac nesaf eto. Y cwestiwn nesaf yw i bwy mae'r gweithgaredd. Mae yna blant o bob rhan o'r wlad yn rhan o'r Prifysgol Plant. Felly os yw eich gweithgaredd wedi dargedu at blant o bob rhan o'r Deyrnas Unedig, neu efallai ei bod eich gweithgaredd ar-lein, yna byddwch chi'n clicio ar yr ateb hwn. Fodd bynnag ar gyfer y mwyafrif helaeth o gyrchfannau dysgu, yr ateb yw plant yn eich ardal lleol. Felly, os yw eich gweithgaredd wedi dargedu at bobl ifanc lleol, yna byddwch chi'n clicio ar yr ymateb hwn. Unwaith y byddwch wedi gwneud hynny, byddwch am ddod o hyd i'ch Prifysgol Plant leol, felly yng Ngogledd Cymru mae gennym 2 ardal Prifysgol Plant leol, sef Wrecsam a Sir y Fflint, Conwy a Sir Ddinbych, ac Ynys Môn a Gwynedd. Felly rydych chi eisiau dod o hyd i'r un sydd agosaf atoch chi. Ar gyfer yr enghraifft hon, rydw i'n mynd i ddweud bod fy ngweithgaredd yn Gwynedd, felly rydw i'n mynd i deipio hwnna a chwilio. A fel y gallwch chi weld, Prifysgol Plant Gwynedd a Sir Fôn yn ymddangos yn fan hyn, felly rydw i'n mynd i ddewis hynny. A gwasgu nesaf. Nawr, rydw i'n wedi mynd ymlaen i'r adran o'r ffurflen, lle gallwn fewnbynnu llawer o'n gwybodaeth. Y peth cyntaf yw teitl y gweithgaredd, felly rydw i'n mynd i roi teitl fy ngweithgaredd i mewn. Felly, sesiynau lightsaber i bobl ifanc. Ac rydw i hefyd yn mynd i wneud yn siŵr fy mod yn cynnwys enw fy nghlwb i. Felly, Clwb Lightsabers Gwynedd. Mae hyn yn helpu os yw pobl ar y wefan yn chwilio am weithgareddau, a'i bod am wirio a yw clwb y maent wedi clywed amdano, efallai yn rhan o'r Brifysgol Plant. Yna gallant deipio enw'r clwb hwnnw a'i chwilio. Ond os nad yw yn y teitl, efallai na fydd yn ymddangos pan ei bod yn chwilio. Felly byddwn ni wir yn argymell cynnwys enw i'r clwb yn y teitl hefyd, mwyn iddi ddod mor hawdd a phosibl i ddod o hyd iddo. Felly, enw fy nghlwb i yw Clwb Lightsabers Gwynedd a Sir Fôn, felly dwi just rhoi hynny yn y teitl hefyd. Yna'r cwestiwn nesaf yw, a oes angen bod yn aelod o grŵp neu clwb i gymryd rhan. Felly mae'n hollol iawn os yw'r ateb i hyn yn ie neu na. Gallwch gael grŵp aelodau yn unig ar Brifysgol Plant. Felly rydw i'n mynd i glicio ie yma. Ac yn amlwg os nad oes angen i chi fod yn aelod, yna gadewch hynny'n wag. Fel y gallwch gweld, dwi newydd rhoi ychydig o wybodaeth am sut gall pobl cymryd rhan a dod yn aelod. Fel y gallant gofrestru ar ein gwefan, neu gallant anfon neges WhatsApp, ac rwyf hefyd wedi rhoi ychydig o wybodaeth am bwy mae'r sesiynau'n agored iddynt a'r math o feini prawf mynediad o ddod yn aelod. Felly yn achos fy ngweithgaredd i fod yn aelod, mae'n rhaid i chi fod rhwng 5 ac 16 oed. Felly yn yr adran honno, sicrhewch eich bod yn rhoi rhywfaint o wybodaeth am sut y gallant ddod yn aelod a phwy all ddod yn aelod hefyd os oes angen gwneud.
Nesaf, mae angen disgrifio'r gweithgaredd. Yn fy marn i, dyma'r rhan mwyaf pwysig o'r ffurflen, felly wna i llenwi ychydig o wybodaeth yma. Mae'r rhan yma yn agored i'r cyhoedd ac yn cael ei ddefnyddio fel rhan o chrestr ar-lein. Felly dyma beth fydd pobl ifanc, rhieni ac athrawon yn gweld pan fyddent yn chwilio am weithgareddau yn eu hardal lleol. Mae'n hynod bwysig yn yr adran hon i wneud eich gweithgared swnio'n ddeniadol, gwneud yn siŵr bod eich iaith yn addas i blant, a hefyd cynnwys cymaint o wybodaeth â phosibl a chynnwys cymaint o fanylder â phosibl yn eich disgrifiad. Fel y gwelwch yma, rwyf wedi rhoi rhywfaint o wybodaeth am fy ngweithgarwch. Felly, ydych chi'n gefnogwr mawr o Star Wars neu a diddordeb mewn cadw'n heini mewn ffordd newydd a diddorol? Beth am ymuno â ni yng Nghlwb y Lightsaber Gwynedd? Dim ond i fynd trwy ychydig mwy o'r hyn rydw i wedi cynnwys hefyd, rwyf wedi cynnwys ystod oedran fy ngweithgaredd. Rwyf hefyd wedi cynnwys y ffaith ein bod yn cynnig ystod o sesiynau yn dibynnu ar oedran a lefel sgiliau. Rwyf wedi cynnwys lle mae'n gweithgaredd yn digwydd. Rwyf hefyd wedi cynnwys pa mor hir mae'r sesiynau'n rhedeg a phryd maent yn rhedeg. Ac yna rwyf hefyd wedi cynnwys sut y gall pobl ddarganfod mwy o wybodaeth am ein gweithgaredd. Felly gwefan, Facebook, Instagram. A dwi hefyd wedi cynnwys sut gall pobl cysylltu gyda ni drwy e-bost neu dros y ffôn. Mae'n bwysig iawn cynnwys o leiaf un math o gyswllt. Efallai mai tudalen Facebook, tudalen Instagram, cyfeiriad e-bost neu rhif ffôn yw hyn. Mae'n bwysig iawn cynnwys hynny dim ond i wneud yn siŵr bod pobl yn gallu cysylltu â chi. Byddwn hefyd yn bendant yn argymell os oes gennych wefan neu dudalen cyfryngau cymdeithasol i gysylltu hynny yno hefyd fel y gall pobl edrych am fwy o wybodaeth arno. Nesaf, edrychwn ar ba ddysgu sydd yn digwydd. Nid yw'r adran hon yn agored i'r cyhoedd, felly nid oes angen i chi ei wneud yn bert. Mae croeso i chi roi pwynt bwled os yw'n haws i chi. Mae hyn mwyn i'n tîm o fewn y Prifysgol Plant allu asesu addasrwydd eich gweithgaredd fel Gyrchfan dysgu, gan fod y Prifysgol Plant yn gynllun sy'n annog pobl ifanc i gymryd rhan mewn dysgu tu allan i'r dosbarth. Felly, wna i ychwanegu pwyntiau bwled. Mae angen rhyw fath o ddysgu yn rhan o'ch gweithgaredd, ac fel y gwelwch yma, rwyf newydd rhoi'r gwahanol fathau o ddysgu y bydd pobl ifanc yn ymwneud ag ef os byddant yn cymryd rhan o'n fy ngweithgaredd. Felly iechyd a lles, ysbryd cymunedol, cyfathrebu, gwaith tîm ac arweinyddiau. Nesaf, pryd mae'n digwydd. Felly mae yna nifer o opsiynau gwahanol yma. Felly efallai nad oes amser penodol ar gyfer y gweithgaredd, gallai fod yn ddigwyddiad unwaith ac am byth, gallai fod bob dydd neu trwy'r amser os ydy ar-lein neu'n gweithgaredd mae plant yn ei gymryd ar rannu liwt eu hunain, neu gallai fod ar amserlen. Felly dwi'n mynd am glicio yr un yma. Os yw eich gweithgaredd yn rhedeg rhwng dyddiadau penodol, efallai ei fod dros wyliau'r haf neu dros y gaeaf, yna fe allech chi nodi'r dyddiadau penodol yma'n rhedeg rhyngddynt yma. Fodd bynnag, rwy'n mynd i clicio na, ac rydw i'n mynd i ddweud bod fy ngweithgaredd yn rhedeg ar ddydd Llun. Ac yna o dan hynny, rydyn ni am i chi roi rhywfaint o wybodaeth am amserlenni a rhedeg ychwanegol i mewn. Fel y gwelwch, dwi'n rhoi llinell cyflym yma. Mae'n sesiynau hyfforddi lightsaber yn rhedeg bob nos Lun am 5 i 6 o'r gloch. Maent yn rhedeg yn barhaus trwy gydol y flwyddyn. Efallai eich bod wedi sylwi fy mod i hefyd wedi rhoi'r wybodaeth hon yn y disgrifiad o'r gweithgaredd, ond dwi'n meddwl ei fod hi'n hynod o bwysig cynnwys cymaint o phosibl o'r wybodaeth, hyd yn oed os ydych chi'n ailadrodd eich hunain, mwyn ei wneud hi'n glir iawn i unrhyw un sy'n darllen eich rhestr gweithgaredd. Felly nesaf, yr isafswm oedran ar gyfer cymryd rhan, felly dwi am rhoi 5 yn fan hyn, ac 16 fel yr uchafswm oed. Gallwch chi hefyd glicio dim os nad oes terfyn oedran, ac yna a oes gost i gymryd rhan. Mae'n hollol iawn os nad oes cost, ac
mae'n hollol iawn os oes cost hefyd. Nid oes angen i'ch gweithgaredd fod yn rhad ac am ddim, ond gofynnwn i chi nodi beth fydd y gost ac unrhyw wybodaeth am unrhyw gostrau ychwanegol y gallwch feddwl amdanyn nhw, mwyn i bobl cael y gwybodaeth yma, os gwelwch yn dda. Yna hyd y gweithgaredd. Mae fy ngweithgaredd yn digwydd am awr bob wythnos, felly dwi am rhoi 1 yn fan hyn. Nesaf, pa gategorïau mae eich gweithgaredd yn ffitio iddynt orau? Gallwch ddewis hyd at 4, ond nid oes rhaid i chi ddewis 4. Dewiswch y rhai sy'n berthnasol i'ch gweithgaredd chi. Felly i fi ni, rydw i'n mynd i dewis chwaraeon a chorfforol, a dyna'r cwbl. Dydw i ddim am ddewis 4. Yna pa sgiliau fydd yn cael eu hennill gan gyfrinogwyr? Eto, gallwch chi ddewis hyd at 3, ond does dim rhaid i chi ddewis 3. Felly rydw i'n mynd i ddewis gwaith tîm, ac arweinyddiaeth, a gwrando. Gan fydd rhaid i'r plant a phobl ifanc sy'n cymryd rhan gwrando ar y hyfforddwyr. Ac yna, os yw eich gweithgaredd yn ymgysylltu â chyflogwyr, nodwch hynny yma, ond mae hyn yn ddewisol, felly os nad yw eich gweithgaredd yn ymgysylltu â chyflogwyr, gadewch hynny'n wag. Felly nesaf, byddwn yn rhestru lle mae'r gweithgaredd yn digwydd. Mae yna sawl opsiwn gwahanol yma, ond rydw i'n mynd i glicio ar un lleoliad sefydlog. Dwi am rhoi cyfeiriad ffug i fewn yn fama, canolfan Hamdden, Aber Bangor. Ond os oes gennych chi gyfeiriad go iawn, gallwch chi ei chwilio, a dylai ddod i fyny yn yr gwymplen yma, ac yna yn amlwg byddwch chi'n llenwi'r meysydd gofynol yma, y rhai mewn coch. Mae angen y rheini. Rwy'n mynd i ysgrifennu'r rhain a gofynnu'r wedyn i chi i ddisgrifio'r lleoliad. Felly wna i ychwanegu ychydig o wybodaeth amdano lleoliad. Bydd hyn yn ddefnyddiol o ran disgrifio parcio, cyfleusterau, hygyrchedd, lle yn union y mae'r gweithgaredd yn digwydd os yw'n anodd dod o hyd iddo, ac unrhyw wybodaeth ddefnyddiol arall. Felly fel y gallwch weld yma, rydw i wedi cynnwys y wybodaeth honno, rydw i newydd ei thrafod i gael ychydig mwy o ddisgrifiad yn fy rhestr. Nawr mae angen gwybodaeth am y person sy'n rhedeg y gweithgaredd. Os yw'r person yn amrywio, neu os yw'r gweithgaredd yn hunan arweiniol, yna cliciwch yma, a rhowch fwy o fanylion. Fodd bynnag, os mae dim ond un person sy'n arwain y gweithgaredd, rhowch y wybodaeth yna i fewn. Os yw'r person sy'n llenwi'r ffurflen, yr un person sy'n rhedeg y gweithgaredd, yna fedrwch chi clicio ie yn fan hyn, a wedyn yn amlwg os ydy o'n rhywun gwahanol, peidiwch â clicio a rhowch eich wybodaeth chi fel y person sy'n llenwi'r ffurflen i fewn yn fan hyn. Am resymau dirgel, dydy hwn ddim yn copio'r enw a'r cyfenw yn awtomatig, felly mae angen llenwi hynny. Ac yna, rydyn ni'n gorffen ar restr arall. Felly, mae ychydig o bethau i'w cadarnhau a phethau ymrwymo iddynt wrth gofrestru ymuno â Phrifysgol Plant. Unwaith eto, at ddibenion y fideo hwn, rydw i am clicio i gadarnhau pob un. Ond pan fyddwch chi yn llenwi'r rhan yma, sicrhewch eich bod yn darllen pob un yn ofalus, os gwelwch yn dda. Ac yn olaf, byddwch chi'n clicio cyflwyno, y byddai'ch cais yn dod trwodd i ni ym Mhrifysgol y Plant, a byddem yn asesu cymhwyster eich gweithgaredd i fod yn gyrchfan dysgu. Os darperir yr holl wybodaeth sydd ei angen arnom, yna byddwn yn mynd ymlaen i ddilysu eich gweithgaredd, a byddai eich gweithgaredd yn cael ei roi ar y wefan i bobl ifanc, rhieni ac athrawon i weld. Felly gobeithio fod hynny wedi bod o gymorth i chi, a diolch yn fawr iawn am wylio.